Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw yawˇ yehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, shaˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma luˬ leh g'a taˇ tuˬ awˬ caˇ teˇ yanˇ, miˬguiˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ laˇ leh shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, yawˇ geh ngaˬ ve geh yaꞈ k'aw Miˬguiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sheˍ laiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma luˬ leh g'a taˇ tuˬ awˬ caˇ teˇ yanˇ, miˬguiˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ laˇ leh shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, yawˇ geh ngaˬ ve geh yaꞈ k'aw Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw yawˇ yehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, shaˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma luˬ leh g'a taˇ tuˬ awˬ caˇ teˇ yanˇ, miˬguiˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ laˇ leh shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, yawˇ geh ngaˬ ve geh yaꞈ k'aw Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la chehˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ awˬ lawn te leh teˇ tcuhˉ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ nawꞈ nehˆ ve awˬ pa taw leh k'ai haˍ laˬ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ htawˇ, teˇ tcuhˉ k'o hk'e G'uiˬsha mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ piˇ laˇ leh, k'ai sha laˬ sha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a taˉ ve hk'e, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ taw awˬ ti teˇ hpaˍ teˇ kaˬ le le lo ngaˬ hui g'a hpaˍ ponˬ laˇ peuˬ taˉ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ uiˍ sheh uiˍ laˇ ve ha pa 11 maˬ ve 21 shiˉ ha pa suhˉ k'awˇ nyi awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ to pui laˬ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, chiˇ mvuh la ve, tanˇ ve luˬ ve htaꞈ g'a te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh, kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ online awˬ hk'aw lo chehˇ leh, aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ awˬ pon law chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, G'uiˬsha geh lo teˇ caˉ nawˬ hui awˬ hk'aw lo co co cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ hkawˇ chi hk'e te leh yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve June ha pa te leh ha pa 11 maˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ k'o teˇ yehˬ nyiˇ yehˬ te leh awˬ leh meuˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˉ k'aw ji yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ ve awˬ ti nyiˇ yehˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ tiˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ yehˬ awˬ hk'e laˬ tuˬ ve Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi k'o, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ nyiˇ nyi le, shawˉ pawˍ shiˉ peuˍ teˇ nyi peuˬ k'o, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi la chehˇ ve Saˍ laꞈ uˉ dawˇ nehˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo g'a k'ai tuˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ iˉ leh, shaˍ shaˍ naˍ vaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui hkawꞈ vaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ moˍ hkawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pfuhˍ k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui oˇ ve shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hpaˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui uˉ yawˇ naˆ lehˬ Yuˇdaꞈ taˍ awˬ pa lehˬ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ kuiˬ lo kaˇ shiˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Uˉ yawˇ naˆ hpehꞈ ve mehˍ le, 3 naˍ riˍ hpaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo gaˬ e piˇ sheˍ tehꞈ, chi hk'e awˬ lawn kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ law k'o, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 12 nyi, a pa 11 maˍ leh 11 a pa, laˬ tuˬ ve 12 nyi, 11 a pa, shiˉ peuˍ shehˆ nyi cawˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yanˇ hk'aˇ lo chehˇ ve dawˬ luˉ seˍ, Uˉ Yuˇdaꞈ dawˬ luˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw ji awˬ tan bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'e taˇ vaˇ 11 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le, a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˉ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, eˍ yaˍ lo chehˇ ve shaˉ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ ve pa taw le, choˬ kaˬ lo ngaˬ k'oˆ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti lo k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Eˍ yaˍ, suˍ nawˍ hkanˇ leh bawˬ hkawˇ awˬ ti lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˍ yaˍ, suˍ nawˍ hkanˇ leh bawˬ hkawˇ lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon lawˬ kuiˬ lo hkawˇ yehˬ k'a chehˇ ve law, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu laˇ taˍ sheˍ. 10 naˍ riˍ hpaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Uˉ Yuˇdaꞈ le, kaˇ g'awˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yanˇ hk'aˇ Iˉsaˍtaˆ ve awˬ e ve yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ Yuˇdaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ le, 10 naˍ riˍ hpaˇ k'o bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'oꞈ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ shiˉ k'aw ji awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ ve law k'o hk'e, chi teˇ keu chi teˇ tcuhˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, chaw g'uˇ suhˍ cawˬ le, chaw paˉ hpawˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te laˬ chehˇ ve le, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ laˬ tuˬ ve 11 nyi, 11 ha pa, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui hoꞈ hawehˉ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh ve htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. 11 nyi, 11 ha pa, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, hoꞈ hawehˉ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ ca kuiˬ lo kuˬ laˇ ve mehˍ. Awˬ yanˇ mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ a shu taˇ k'o chi k'ai hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve mehˍ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ k'o hk'e laˬ tuˬ ve 14 nyi, 11 ha pa le, shiˉ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 14 nyi, 11 ha pa, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui venˇ bon Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh teˇ g'aˇ taˍ peuˬ ve hkaˇ maˇ saˍ chiˇ aꞈ ve cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ ca geh teˇ geh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve mehˍ. Bon lawˬ yaˇ awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu taˇ k'o chi k'ai g'a hpehꞈ ve mehˍ. Shehˆ kaˬ teˇ kaˬ awˬ hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ ca ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui g'a te laˬ chehˇ ve a suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve le. 12 nyi aꞈ taˍ tuˬ yoˬ le. 12 nyi taˇ vaˇ k'o shiˉ k'aw ji yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 12 nyi leh 13 nyi ve mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ te leh 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw hk'e ngaˬ hui Bible study piˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ ve nyiˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ te tuˬ awˬ pon tehꞈ g'a shiˍ ve le. Pawehˇ kaꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw leh pawehˇ te tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ hpehꞈ ve pa taw, 5 naˍ riˍ hpaˇ a laˇ k'o, le kaˇ g'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ 12 nyi leh 13 nyi ve awˬ haˉ awˬ pon te tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 14 nyi k'o hk'e ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve le. Shiˉ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu leh tanˇ tuˬ ve luˬ bawehˬ g'uˇ htuˆ piˇ siˇ k'oˆ le. Tanˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ yuˬ piˇ tuˬ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw leh, a shu yawˇ nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ leh hk'a tanˇ na ve teˇ hpaˍ, liꞈ hpu taˇ k'o hk'e ngaˬ hui teˇ shiˉ le le mvuhˇ kaꞈ shaˍ ma yawˇ hkeˍ behˆ shaw chehˇ ve, oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh taˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. 9 naˍ riˍ g'uˇ suhˉ paˇ awˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo gu law taˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Lehˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, lehˬ shaˍ g'uˇ paˇ hk'a gaˬ nawˬ hui a laˇ law laˇ tuˬ yoˬ. A shu tanˇ gaˇ ve, miˇ chaw tanˇ gaˇ ve, aˉ poꞈ tanˇ gaˇ ve, hpu guˉ pi tanˇ gaˇ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, lehˬ caˬ shiˍ caˬ hk'a awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hpfuhˇ awˬ te awˬ hpaꞈ awˬ veˆ htaꞈ taˍ leh, tanˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˉ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 15 nyi teˇ nyi shiˉ hkawꞈ nyi cawˇ ve, 15 nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te ve geh teˇ geh htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ yanˇ awˬ hk'e, mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui taꞈ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve Reverend Bon Ni Taˉ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, ceˇ caˬ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve cawˬ mehˍ. Awˬ lawn chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ g'a shiˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ caˬ committee ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, hpeˆ shaˍ te teh a laˇ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a kuˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpeˆ shaˍ g'uˇ suhˍ lo 50 maˬ te teh taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ-aw. Hk'e k'o, a shu yawˇ piˇ gaˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ piˇ hpehꞈ-aw. Piˇ ve, kuˬ piˇ ve, hpeˆ piˇ ve hk'a shuˍ gaˬ la ve hkehˉ chaw kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ehˆ hkanˍ piˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. 50 maˬ teˇ k'o te teh taˍ-aw. Hk'aˬ nyiˇ maˬ yuˬ leh shu htaꞈ piˇ gaˇ ve, shu htaꞈ kuˬ piˇ ve law k'o kaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve, chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ geh teˇ geh bon lawˬ daꞈ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui November ha pa 21 shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan daꞈ piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. So mi do, do ro mi so, do ro mi fa so. Sing. Nawˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ naˆ hoꞈ k'awꞈ tuˬ cawˬ ve laˇ. Taˇ dawˇ haˍ, ha lehˬ k'a meuˇ chehˇ-oˬ. Nawˬ sho peuˬ dawˇ leh nyi ma luˬ chehˇ. shaˍ laˇ tuˬ yoˬ. A shaˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ yanˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meuˍ naˍ baˬ 421, 421 awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve. Nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve 2 ehˉ 2 te leh 11 hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw teˇ nyi taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 6 ka naˇ ehˉ 3 leh 4. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ shaw chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ hkawˇ hteh awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi le cawˇ to, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, hto maˇ k'oˆ shi maˇ k'oˆ, hto maˇ k'oˆ shi maˇ k'oˆ, ngaˬ geh cawˇ ve chaw, ngaˬ geh cawˇ ve chaw, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, ngaˬ htaꞈ hpaw piˇ hpehꞈ, ngaˬ htaꞈ hpaw piˇ hpehꞈ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, jeˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, yawˇ ve yaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ ve yaꞈ k'oˆ tuˬ, veuꞈ keu lo ngaˬ hpawˇ to, veuꞈ keu lo ngaˬ hpawˇ to, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ caˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ caˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ, jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, jeˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi le cawˇ to, teˇ nyi le cawˇ to, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ cawˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ cawˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ, nawˬ ve awˬ to co ha, nawˬ ve awˬ to co ha, hk'aˬ ma caˇ chiˇ cawˇ, hk'aˬ ma caˇ chiˇ cawˇ, nawˬ jeˬ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, nawˬ jeˬ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, jeˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui chaw moˍ lo teˇ geh tuˬ leh k'a miˬ naˍ baꞈ nyiˇ a hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo, hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaꞈ g'a teꞈ la leh, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ chehˇ ve, daꞈ biˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hkui paˇ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ bon awˬ nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ tanˬ leh, Nyi ma le ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, shiˉ k'awꞈ ji yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yuˬ laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ chaweh k'ai chaweh yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ g'a tanˇ k'ai taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, kuiˬ naꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tanˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 21 te leh 23 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 21 te leh 23 hk'a gaˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, nawˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, January ha pa te leh December ha pa teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ kaˆ yaˇ, haw yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'oˆ taˍ ve tuˬ feu teh taˍ te hpanˍ taˍ ve htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yuˬ loꞈ la paˇ neˇ ve htawˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ miˬguiˬ ma chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ meuˇ leh, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve htaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ law. Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai taˇ laˇ ve awˬ bon, ha pa 11 maˬ ve ha pa suhˉ k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˉ k'o, shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh shiˉ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ law, ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh g'a te taˍ ve cawˬ ve hk'e le, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo ngaˬ hui k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, g'a dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ laˇ ve shinˉ nyi chi teˇ nyi awˬ lawn k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ bon k'aw jaw lo gaˬ la ve hk'e le, awˬ laiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a bon k'aw jaw geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ leh g'a te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a ciˉ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. G'awˬ tehˬ taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 htaꞈ awˬ lawn te leh kaꞈ, nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ awˬ to htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ gu hehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, ha lehˬ maˍ g'a hto g'a awˬ g'aˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve bon shinˉ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ law hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh te tiˉ k'oˆ leh awˬ lawn te leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ uiˍ a pi dawˬ a miˇ lehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ uiˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, chi k'awꞈ hpawˇ ve awˬ yanˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui naˬ hk'e jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ hk'e jaˇ ve yoˬ. Tzuhˇ chaw ve awˬ lawn, awˬ fuiˉ k'oˍ awˬ lawn htaꞈ taˍ leh yawˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ taˆ leh kaꞈ, bon lawˬ piˇ-a k'o, yawˇ k'awꞈ hkehˇ la ve na-e la ve, bon yehˬ lo k'awꞈ laˬ gaˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ peꞈ pa laˇ k'o, g'aˇ nuˇ ve teˇ hpawˇ lo hkehˇ naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ naˬ chehˇ ve awˬ lawn te leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ a miˇ lehˬ ve g'aˇ nuˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ. G'uiˬsha ga piˇ sheˍ. Tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ a k'a k'awꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, tu gaˬ k'ai gaˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ laˇ lawˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ awˬ pon awˬ meh htaꞈ ce leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh a shaˉ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn te leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ te shehˍ ma saˍ laꞈ ma dawˬ mvuhˇ laˬ leh yoˬ law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve 12 nyi 11 haꞈ pa yoˬ law k'o, a shaꞈ 50 hk'awꞈ piˇ la peuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ yehˬ k'a taˍ ve geh teˇ geh nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, nawˬ uˉ peunˍ piˇ ve, nawˬ ga piˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, 50 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ laˬ tuˬ ve 50 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh 51 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le le nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yawˇ loˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ chehˇ ve hk'e le chi teˇ hkui, yawˇ bon ve cuˇ yiˍ PhD teˇ htaiˍ kaꞈ g'a k'awꞈ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh loˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha ve leh, yaꞈ nyi online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ g'a henˇ chehˇ ve pa taw, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˬ cawˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon nyi geh teˇ geh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ve yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ maw teˇ pawˆ g'a nu puiˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ biˇ la g'a tuˬ, henˇ tuˬ cawˬ ve chi hk'awꞈ hpawˇ ve liꞈ cuˇ yiˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, awˬ e yaˇ nyi g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ tu gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ huˉ gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon te laˇ ve htaꞈ mawꞈ k'aw te leh chiˇ mvuh ce teˇ maˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ tawˆ la ve chiˇ mvuh hkawˇ geh teˇ geh, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cuˇ leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ shiˉ g'a k'o teˇ shiˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tehꞈ ngaˬ hui awˬ lawn teh leh teˇ chi pun teˇ pun nawˬ ve mawˇ geh teˇ geh, teˇ shiˉ le le shaw g'a taˍ ve, teˇ shiˉ le le haꞈ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, haˍ ve haiˬ ve awˬ lawn teh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ leh yonˍ ve nyi ma geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ htaꞈ taˍ leh hk'e te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh, shiˉ k'awꞈ ce yehˬ k'a bon lawˬ ve geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ te ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ ve pawehˇ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo yuˬ laˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˍ paˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yiˬ chehˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, aˉ suhˆ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh, budget teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suh leh g'a te laˬ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ha pa teˇ maˍ hpaˇ ce teˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ bon awˬ hkawˇ yaw tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi yehˬ k'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh k'awꞈ caˉ leh chehˇ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ teh g'aˇ va ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ, ceˇ hu caˬ hu kuiˬ, yehˬ k'a taˍ kuiˬ htaꞈ taˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca kuiˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a te kuiˬ, teˇ ceuˬ le le teˇ law le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ law miˬ law kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ law miˬ law daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peh jaˇ ve hk'e le, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaw haiˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw tiˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ yanˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon k'ai haꞈ laˬ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ kaꞈ peh jaˇ. Mawˬ tawˍ sehˍ kehˬ ceh ca ciˇ toˇ ve law k'o, yaꞈ k'o ca juˇ toˇ ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ dawˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ law tawˍ leh ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ yuˬ lo yuˬ chehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'ai ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw nawˬ maˇ haꞈ shaˉ la k'o, ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi pa taw leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ htaꞈ hk'a dawˇ kaꞈ kuˬ leh nawˬ geh teˇ geh to k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ nawˬ shehˇ laˇ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˍ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awꞈ zuh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ ca g'a ve teˇ shiˉ, teˇ shiˉ kanˉ te g'a ve teˇ shiˉ, g'a ve awˬ bon htaꞈ te leh yehˬ k'a awˬ pon lawꞈ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ g'a leh, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh ve hk'e le, a shu ve yehˬ k'a hk'aˇ suh pehˍ awˬ pon kaꞈ lawꞈ ve awˬ bon shiˉ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ a ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, hkawˉ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Sunday school henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ tuˬ neh laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ leh k'o kaꞈ naˬ leh hkehˇ la na la taˇ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ G'uiˬsha geh geh chehˇ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ leh chiˇ aꞈ tanˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ chiˇ leh, henˇ tuˬ cawˬ ve bon ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ geh caˇ leh teˇ geh zuhꞈ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ teˇ geh henˇ ve pa taw, hehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a dehꞈ kaꞈ suhˍ shaw haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le le lehˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ maˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'a maˍ g'a sheˆ chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh caˇ awˬ loˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ chaw G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ htaꞈ naˆ kanˉ hpawnˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ ve November ha pa awˬ leh teˇ shiˉ htaꞈ taˍ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve htaꞈ naˆ kanˉ teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ ma te taˍ ve kanˉ piˍ teˇ hpaˍ, kanˉ suhˉ gu taˍ ve teˇ hpaˍ, Zoom htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve December ha pa teˇ nyi aꞈ te leh teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pa vaiˉ law k'ai leh oˇ kaˬ lo suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh ngaˬ hui BM teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai tuˬ jehˬ daꞈ k'ai tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ hui gu taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a hpawˇ chaw teˇ caˉ te leh nehˬ teˇ caˉ te leh g'a ga chiˇ aꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ peu-eˬ lehˬ, maˍ paˍ sheˆ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ law, a cuˇ yaˇ kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ teˇ hpaˍ te paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Meuꞈ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ hu caˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ ve laꞈ meuˇ kuiˬ meuˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ g'a taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ bon haꞈ g'aˇ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn teh leh nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo, tanˇ tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hpu tanˇ tanˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tanˇ tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh laꞈ meuˇ kuiˬ meuˇ te taˍ ve teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ Aˍbeˍlaˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ la leh ka tiꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ caˬ kaꞈ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai taˍ ve G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ leh, ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh peuˬ taˉ k'o, shawˉ pawˍ yawˇ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, hkawˉ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nyi mawˬ laˇ ve geh teˇ geh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ laˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peuˬ leh bon lawˬ yuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, chaw moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'a mvuh le naˍ baꞈ 99, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ 99 k'a mvuh le chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma na shiˉ pon geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ jeˬ taˇ cha piˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ jeˬ taˇ cha piˇ ceˇ. Jeˬ k'oˆ a laˇ k'o, mehˆ miˇ le leh te chehˇ ve kaꞈ mehˆ teuˇ k'ai ve k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, jeˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ law. Jeˬ cha ve teˇ teˇ yoˬ. Hk'e k'o, jeˬ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, k'oˆ a yaw a ve, te a ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ maˇ te biˇ taˉ k'o, jeˬ cha ve ceˇ. Jeˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ jeˬ cha ve chaw teˇ deˇ yoˬ mehˍ ceˇ mehˍ. Ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, jeˬ cha ve. Hk'e k'o, jeˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e hpu shi mawˇ jeˬ te leh jeˬ cha awˬ lawn. Leh Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ suh leh awˬ hk'e cawˬ aˉ ve yehˬ shehˍ yehˬ k'a lehˬ, shu aꞈ piˇ tuˬ ve jeˬ cha ve pa taw leh maˇ hk'awꞈ piˇ g'a leh, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve jeˬ ca shawˍ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ shiˍ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ shu geh chiˇ aꞈ ve law, shu geh mawˇ yuˬ aꞈ ve law. Lehˬ, chiˇ aꞈ ve, yuˬ aꞈ ve, aˬ htoꞈ ma tiꞈ daꞈ k'oˆ daꞈ le. Awˬ myaˍ awˬ yawˬ piˇ laˇ mehˍ, aˬ to piˇ laˇ mehˍ. Chi pa taw leh jeˬ cha ve k'oˆ ve, maˇ piˇ k'o jeˬ cha ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ, ka tiꞈ te ve hk'e le, k'oˆ a ve hk'e le maˇ te law. Mawꞈ k'aw k'o hk'e tiꞈ daꞈ ve chehˇ ve, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, te laˇ mehˍ, piˇ laˇ mehˍ, hk'a gaˬ gaˬ la mehˍ k'oˆ ve ka tiꞈ te ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ te ve ka tiꞈ maˇ k'awꞈ te biˇ a laˇ k'o, jeˬ cha ceˇ mehˍ. Le jeˬ cha ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ k'o shaˍ jaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ leh tuˇ te k'o haꞈ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hoꞈ ha te leh kaꞈ ngaˬ hui te yaˇ taˇ-oˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve awˬ, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te tawˆ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, htaꞈ te le haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, le maˇ haꞈ pehnˇ-oˬ naˉ, caˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve pa taw leh jeˬ cha ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaꞈ, လူမှုဆက်ဆံရေး လောက awˬ hk'aw lo jeˬ cha ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ le. Awˬ pa paˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve, awˬ e paˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ peh jaˇ k'oˆ ve, awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ laˇ ve, paw sha ve leh cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ laˇ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, shu aꞈ maˇ yaꞈ daꞈ sheˍ kaꞈ teˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ cehˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw leh jeˬ cha ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ e law k'o hk'e a ma teˇ k'o maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ le, maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ. Na awˬ na ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ pfuhˇ laˬ leh na ve maˇ heˆ, nyi ma shiˍ chi oˇ awˬ baˬ k'ai tcuh ve k'oˆ ve, chaw hk'e chaw tuˉ e mui a ve. Chi pa taw leh baˬ oˉ baˬ oˉ te leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hk'awꞈ hk'aw hk'a sehˉ te leh k'oˆ kaꞈ, le na yuˬ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ puiˉ ve pa taw leh, le chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'ai yoˬ. Le taˆ ve awˬ yanˇ k'o taˆ e a, nehˬ ve awˬ ce la ve awˬ yanˇ, nehˬ ve awˬ yanˇ k'o nehˬ a, a shaꞈ teꞈ kuiˬ ce mvuhˇ nehˬ mvuhˇ nehˬ hk'e te a laˇ k'o lehˬ, shiˍ la-o ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Jeˬ cha ve k'o gaˇ ve, k'awꞈ caˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˉ a law k'oˆ ma, hpehꞈ yaˇ mehˆ g'aˬ daꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ lawn G'uiˬsha maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma tiˉ te leh k'o hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ cawˬ. A shu yawˇ hk'e yawˇ tiˉ va k'ai ve k'oˆ ve le. A shu yawˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ yawˇ dawˇ pawˍ k'ai ve, gu k'ai ve, a laˬ shawˍ k'ai ve le, siˍ maˍ kaˆ k'awehˇ k'ai ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ chi mehˉ a ve k'oˆ ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ te puiˉ awˬ te g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ a laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˉ-oˬ ve pa taw, a shu a jeˬ cha leh k'o G'uiˬsha jeˬ cha ceˇ. A shu hk'e te g'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le, jeˬ cha ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hpehꞈ la peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha tiˉ k'o yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te-a. Yawˇ te-a ve k'oˆ ve, miˬguiˬ kaꞈ yawˇ te hpanˍ ve, yehˬ k'a kaꞈ yawˇ te-a ve k'oˆ ve, yawˇ hk'a biˇ biˇ hk'a ceꞈ ceꞈ laˇ, tiˇ suhˍ suhˍ k'oˆ ve, te hpanˍ ve hk'e le yawˇ mawˬ k'o k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh k'oˆ ve daꞈ ve.